Musica Al cerchio Invece di farci Sta linea Fa stedio Sta lineetta Però devo notare Che man mano Che andiamo avanti Sembra che sto posto Prende una brutta piega Nel senso che Man mano si Non ti posso spiegare Perde energia Perde vita Non è che stiamo In realtà Uccidendo qualcosa Vero? I colossi servivano Per mantenere vita In vita In questo posto Più dritti Non potremmo essere Oh non si è stato manco Durante il combattimento Di Aydrus Agro dai Su Mi devo ricordare Che ci sta un momento Eh Mi pare che avrei letto Che Almeno qua dice Perché sto leggendo La wiki Per leggere i nomi Senza scolere a me nulla Il decimo E il tredicesimo Sarà importante Lui Ma capi che significa Ma vabbè A meno così dice la wikipedia Mi fido di wikipedia Oh siamo già All'ottavo Mancano Pochi O pochi Vabbè Sono qui Sedici Sedici Yes Di là Di qua non ce ne erano mai andati Se non lo sbaglio Lo sbaglio No Il più piccolo è il leone Se non lo sbaglio Il leone dovrebbe essere Quello piccolo Cioè un leone Mi ricordo Mi pare Cioè mi ricordavo Da qualche cosa Un Come si chiama Un colosso Molto piccolo Eh di là si fa Odon Lucertola Non ho ancora Andato a prendere Quell'altra Eccola là Guarda Guardala Guardala Lascia perdere L'avrei presa comunque Allora Mi faccia scendere Tassista È la coda Quella Ancora Ti ho già detto Di non correre così La spaventi Nel caso La trovo Che cazzo sta Ma sta Stronza Che sta Per terra È una Presa in giro Ma è una Presa in giro Ma è una Per terra Ma che cazzo Vuol dire La vita Pure C'è salita No T'ho preso La coda Vattene Non ho bisogno Di uccidere Di da forte Allora Finora però Hydrus Di aspetto Mi è piaciuto di più Se mi ricordo bene Il serpente Sebbene si chiami serpente Vola Mi ricordo che ci siano Fossero due Due Cosi volanti Due Due colossi volanti Da quello che mi ricordo C'è se è qui Quello strazzo Strazzo Di Di cordo Che ho Quante Cazzo Di lucertole Mi conviene A mollarlo Agro Carino Guarda Agro Fammi così La dati No Mola Agro Ok Meglio che vada a piedi Carino Ebbè Gli stessi produttori Di Last Guardian Bello Last Guardian Lo Guardian No Last Guardian Ma sta andando giusto No Scusami Il potere di Grayskull E affini E dell'altra tizia Della stessa serie Dello stesso produttore Ma che gli hanno fatto Una serie a parte Ma che non c'aveva senso Però Deveva essere tipo La fianza di Imen Ma non glielo Non l'hanno mai detto Perché sono troppo stupito Per farlo Eccetera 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 I guardi della classia E no Guardi dell'universo Quasi del genere Guarda che cristallina L'acqua qua Ibiza Che cazzo è Pesci Sono pesci No Che cazzo Stai a dire Li posso prendere Tipo li posso uccidere Sono delfini No che cazzo Stai a dire No non mi di No non sono delfini Questi Cazzo sono delfini No no sono grossi Sembrano squali Cristo Dei tonni Allora in realtà I tonni sono pericolosi Ragazzi Durante la confinione Diventano come Gli spiragni I tonni Realmente Così anche I storioni E i luci E i luci Vabbè i luci No i luci Sono sempre Io Dentro un tempio In mezzo a una foresta Che mio padre Comprò Yep Aspetta che accendo Un fuoco Tipo lente di ingrandimento Un mince a uccidere Le formiche Con quella Ok Scusate Quando parlo troppo Mi fa male la cura Devo scendere Sempre di più Ora c'è? Ora non c'è Cosa mi dice Che mi devo arrampicare Forse devo spegnere le torce No Devo usare le torce No Quanto odio Assignorante dei videogiochi Cosa Lo sapevo tutto E E E Dai Ma Quei simboli A parte che simbolo Il sanskrit Quei nepaliani Come si chiama Sanskrito Sanskrito Una cosa del genere Non lo so Però mi interesserebbe Molto scoprire Molto di più Me la ricordo Questo è figlio Dalla mignotta Questo è predatore Questo te insegue Se non sbaglio No O era quello Che dovevo scendere Fino giù E andarlo a prendere Madonna di dio Sei enorme Beh È un colosso Però Che cazzo C'ha Oh cazzo Guardi Oh mio dio Sta venendo da me Oh shit Ma lui non sa Che sono qui Come fa a saperlo Cucu Guarda Figura se potevo sapere Che cazzo Era il punto Debole Finta subito Una gialla Fendiamo le scale Facciamo i bravi Fendiamo le scale Facciamo i civili Ci buttiamo dalle finestre Fa anche male La salute Ho paura Che mi abbia sentito Questa mi dice Che devo sbrigarmi Ad accelerare il passo No Non so che sono qui No Ok Ah Ho capito Forse ho capito Penso sia Che lui Si aspetta Che io esco dall'ah Io devo uscire dall'altra parte E ogni tanto Lui si gira Scommetti Eh ci stanno Quattro entrate Devo saltare Dalla coda Ok Oh Che brutto Porca troia Che brutto Devo girare E c'ha delle cose E le cose elettriche Quindi probabilmente Non gli posso usare E colpire le zampe Devo essere veloci Io Allora a posto Abbiamo provo Che finito sto gioco Sto ragazzo Idee Idee Non ne ho Colpisco Quei cosi luminosi Si Funziona Oh Ma che sei Elio Scusami Attirala su una piatta più alta Attirala su una piatta Cadi Com'è possibile che tu sia ancora attaccato Ok, sono due lati Te devi buttare a Wander Me ne frega un cazzo e te prendi danno Veloce Un colpo Due colpi Tre colpi Fatto colpi No Ok, non è difficile però Oh cazzo Buttati Andale andale Eccolo qua No dai Potevo farlo un'altra volta Porca troia Che c'è chino Ha colpito attraverso La porta e ha preso Quell'angolo lì Mi sta rampicando? Intanto non c'hai le palle Da rampicato Non ta regge Così se sfidare la gente a rumo Andare le mie parti almeno Buttati che è morbido La Carina questa Scaglie del Colosseo Nel Colosseo Nel Colosseo La faccia era orribile però La Gego proprio zero Però Poverino Oh cazzo Ci rimane un po' male ogni tanto A qualche d'uno Qualcuno che so più carino Che ha detto? Pi ri pi ri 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 Allora mi è passato lievemente il mal di testa E sono un po' più di buono Sveglia Sembra un flashback Ma no Mono si chiama Ok La prima volta è succeduta Forse è perché siamo arrivati a metà Metà boss A metà colossi E questi scompaiono Più mi guardano Più scompaiono Allora la testa Eh Un po' sborni Alle droghe Mere Quel fumo Guarda cominci a trasformasse O qualsiasi cosa gli sia succedendo Cioè è a metà strada No Non mi dice Ovviamente Chi è il prossimo nemico Figurati eh Mi dà una botta Di uccidamento E lì è riposta sul fondo E lì è riposta sul fondo Sul lago Cazzo è quello Un amaro risveglio Basaran la tartaruga Basarios Monsterante Intensify E sti piccioni Aspettate Attenzione Agro che arriva Prendo come un pazzo Ah eccolo qua Fermo Wow Mi è girata La guarda Dico Fermate Beh Un altro video Un altro colosso Però davvero Wow Ce la sto facendo Siamo quasi a metà Siamo a metà Wow E allora Ci vediamo per questi Poi ragazzi Vi può cliccare Se vi è arrivato Tutto su un canale Vi è arrivato Un gay padromano Non si può creare In modo Bye bye